Good afternoon, students. Today we are going to learn some English patterns in English. We have to say that මම ප්‍රතිපත්තියක් වශයෙන් in our society. So how we say that මම ප්‍රතිපත්තියක් වශයෙන් මේ දේ කරනවා. We are always speaking Sinhala for it. Now for say that ප්‍රතිපත්තියක් වශයෙන්. We use to that as a matter of principle, as a matter of principle, as a matter of principle. It's mean ප්‍රතිපත්තියක් වශයෙන්. So I can say that as a matter of principle I worship Buddha. As a matter of principle I worship Buddha. As a matter of principle I behave politely. විනයානුකූලව හැසිරෙනවා. ඔන්න ඔය වගේ දේවල්. අපි ප්‍රතිපත්තියක් වශයෙන් කරන දේවල් as a matter of principle කියන එක සහ noun එක සහ base verb එක සහ වාක්‍යයේ rest එක පාවිච්චි කරලා අපිට ලේසියෙන්ම කතා කරන්න පුළුවන්. එහෙනම් අපි මේ වගේ අලුත් sentence patterns වලින් අලුත් පාඩම් වලින් හම්බෙමු ඉස්සරහට. මගේ ක්ලාස් එකට join වෙන්න ඕන කට්ටිය මේ නම්බර් එකට මැසේජ් එකක් දාන්න. එහෙනම් goodbye.